Allora andiamo sopra il parcheggio, o cosa? Giù, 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 giù Dai, giù Dai, stiamo, stiamo Non ti piace? A partire io per me scolo un po' Mi ammazzo Mi ammazzo Lasciate a correre qua Eh, sì, lasciate a correre Se va giù diritta, e se va giù storta Vai Vai Mi sono strizzato E se va giù, eh? E si ferma in mezzo E si ferma in mezzo E si ferma in mezzo Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.